Alò, mésyé, man ka riprann, man ka riprann, paskè sa man té ka di zòt la, paskè le mo, ben, la man té ka di zòt la, litoral, litoral. Litoral fè mansyon dè kwa? Ében, le littoral fait mention de corail. Et les corails se trouvent où ? Les corails se trouvent dans la mer, dans l'océan. Faut aller dans l'océan pou pé ni koray. Ou konprann? Donk, sé misyé tèlman manyak, tèlman manyak é malvéyan, sa vé di vizavi di pèp-la. Man ka palé'w politik Matinik, man pa ka palé di Lafrans. Lafrans sé lòt koté. Paskè sé moun-lan ki fouté nou an pwoblèm-tala, sé dé nèg kon nou menm. Sé dé Matinikè kon nou menm ki vann Lamatinik. Man pa sav konbyen lajan yo vann li ba blan, paskè man si kè yo ba yo lajan pou yo té pé itilizé yo, pou yo pousé nou, pousé pèp-la voté lartik 73, pou kè litoral-la, ki vé di litoral, sé, man pa sav si nou, ki oséyan nou yé, en. Man pa sav si sé oséyan Atlantik, man pa sav. Donk, Matinik, machen, man pa sav si sé Pasifik, si sé Atlantik, si sé twopikal, donk, fò man kay gadé kisa nou yé. Ében, la ni an gwo magouy ki fèt, mes frères. La ni an gwo magouy, an gwo trafik que nos politiciens ont fait. Ils ont vendu le littoral. Et quand on parle le littoral, le littoral, sé, ou ka wè mangròv-la. Ou ka konprann pouki yo ka konstwi an mangròv-la? Paskè la mangrove fait partie du littoral. La bordure de la mangrove, la mer. Ou pa ka wè kè de pli an plis an Matinik, ou pa ka wè kè, zòt pa ka rimaké kè yo lé konstwi mentnan la, pa ègzanp, ki té entèdi? Poukisa sa ka fèt? Ou zòt ka kwè kè sé an aza, mi yo lé konstwi Sentàn la ki nan litoral, ki ni, la ni an litoral, en. Salin ni an litoral osi. Mé poutan yo lé konstwi la. Poutan lalwa ka entèdi sa. Mé kòm yo mété nou dan la konstitisyon de lartik 73 ki fè kè, paskè yo fè la Matinik vini an litoral. É kòm ou vini an litoral, ében, lé choz ka vini légal ba yo, paskè ou sé an litoral. Ou ka konprann sa man di'w, ou pa an dépatman. Lè ou sé an dépatman, ou sé an vil, mé la, ou sav koté yo mété nou, bègèy lanmè. Ou konprann? Sa vé di kè la Matinik, Gwadloup, sé pli gwo pò maritim. Lè ou réyini, sétadi la Matinik, la Gwadloup, lè ou réyini la Giyàn, lè ou réyini La Rényon, tousa, ében, Lafrans ka vini pli gwo pò maritim, Lafrans ka vini le pli gwo machin litoral, en. Lafrans sé le pli gwo machin litoral dans le monde entier aktyèlman. Yo ka vanté kò yo, yo ka vanté kò yo gras a la Matinik, paskè yo rivé réyini nou tout ansanm. Alò kè, fò ou konprann kè le mo litoral vé di kè il faut comprendre que la France, ça veut dire, il y a des zones limitées et des zones délimitées. Ou ka konprann sa man ka di'w la? Donk, Lafrans ni dé zòn ki limité é dé zòn délimité. Ou ka konprann, ni dé koté nou pé alé, épi mentnan, y a dé koté pafwa ou ka wè kè yo ka jis entèdi nou di alé. É sé moun-lan ka di, mé kouman nou té ka pasé la avan, aktyèlman? Mé la ni an gwo kouyonnad ka alé, boug mwen. Lè ou ka gadé, gadé bò lanmè, gadé bò lanmè Djendjen ka alé. Ében, ou wè tout lwa ki dan lartik 73, sé pa épi latè i ni a fè, sé pa épi tè-a. Paskè sé sa yo ka fè la, yo ka kouyonnen nou, yo ka fè, ou wè zafè lavi chè la, ankò an prétèks. Ankò an lòt prétèks ki la kè yo ka chèché pou nou pa sa ouvè zyé nou é pou nou pa sa solisyoné, sétadi le vrai problème qui est le littoral. Notre vrai problème, c'est le littoral. Le fait que nou vini an litoral, le fait que nou vini an Gwadloup, Matinik vini an sèl, Giyàn, tousa, nou vini an sèl é menm bègèy, ki vé di kè jéografikman, Lafrans ni an zòn limité, délimité, ka pati Matinik, Gwadloup, Giyàn, Rényon, Mayòt, et cetera. Tousa sé litoral. Quand il parle du littoral, c'est l'océan. Ou ka pati dè Matinik, É sa a un rapport avec l'océan, avec l'eau. Sa pa ni ayen a wè épi latè agrikòl. Bon, man lé di'w ke la ou sav ke yo rivé kouyonnen nou, paske sé misié ka pran nou, sé misié Matinik ka pran nou pou dé gwo goril bélétjé. Yo sav ke, kon man ka di, an Matinik, nou pa konnèt dwa nou, nou pa konnèt lwa. É sa menm ki konnèt, yo ka soudwayé yo, yo ka achté yo, yo ka achté yo. Yo ka péyé yo pou yo pa di lavérité, pou kaché lavérité o pèp. Alò, la ou sav ke sé dé nèg menm, en, paske yo ja konnèt lèspri nèg. Alò, dè la, yo di yo mété téritwa. Ou konprann? Paske lè ou ka di téritwa, si pa ègzanp, i té mété le mot territoire seulement, je dis le mot territoire seulement, si yo té mété téritwa sèlman, sa vé di ke yo té kay fè mansyon de la terre de Martinique. Si sé té sèlman le mot territoire. Mé le fait ke yo ajouté le littoral, territoire, ki vé di ke le territoire ki parle, sé pa la Martinique kon lé moun-an ka kwè, mé sé la mer, sé loséan ki ni ant Gwadloup, en, sa vé di ke nou, sé la ke man ka wè koumanniè nou tèbè, frè. Man ka rann kò mwen kont a kèl pwen ke nou tèbè Matinik, a tèl pwen ke mwen menm, menm mwen, man té pri an sa. Ou konprann? É sé la man ka wè kòman nou kouyon an Matinik. Lè nou ka tann le mot territoire, nou ka di, a wè, mé Matinik sé an téritwa, alò ke sé konplètman fo. Paske si ou ka byen kouté, téritwa, sétadi litoral, ki vé di ke on nous parle pas de la Martinique, on parle pas de la terre, mais on nous parle de l'océan. On nous parle de, entre, sa vé di ke ce que la France fait, c'est pas la terre Martinique, kon yo ka kwè a. Sa vé di sé dlo-a ki ni ant Matinik. Sa vé di ke avan té ni an fwontyè, en, paske il faut comprendre, il y avait une frontière entre Guadeloupe, Martinique, Guyane, tout ça. Aprézan, pa ni sa ankò. Menm si yo té fransé, mé kòm nou té matinitjé, ou ka di, pou alé an Gwadloup, ou wè, i té ni an kontwòl. Ou ka wè ke lanmè-a té limité. I té limité an moman, ou pa té pé alé péché dans certaines zones. Ében, ce que la France fait, ében, man lé di'w ke yo ka fè nou kwè ke la Martinique sé an tè, alò ke sé pa vré, paske, ben, la ékri littoral. É si ou ka alé adan diksionè oubyen adan nenpòt ki liv chèché qu'est-ce que c'est le littoral, zòt kay wè ke man ni rézon. Que il s'agit pas des terres de Martinique kon yo ka fè nou kwè, mais il s'agit tout simplement de l'océan. Tout simplement, il s'agit tout simplement de l'eau, l'eau de la mer, ki vé di ke il s'agit tout simplement des ressources qui se trouvent dans la mer, dans l'eau salée. É sé misié-a fè nou pasé artik 73, ou sav poukisa? Sé pou yo pé èksplwaté tout jizman ki ni dans l'océan, ou wè, adan Matinik, Gwadloup, tout sa. Ou sav, konsi sé an min dò. Ében, si ni an min, yo ka voté an lwa pou ke Lafrans pé alé èksplwaté min-an. Mé kòm yo wè ke dans le littoral, ki vé di ke la mer des Antilles, i ni richès, i ni anlo richès, i bonbé épi richès. Alò, yo mété kò yo dakò épi nos élus, épi yo fè ke lanmè-a, je dis la mer, hein, paske littoral sé la mer. Pa lésé yo kouyonnen zòt, litoral pa ni ayen a wè la man yé a. Litoral, sé la mer, sé le corail, sé toutes les richesses qui se trouvent dans la mer, ke sé misié pé alé èksplwaté légalman é ke ou pa sa anpéché'y fè'y. Ou konprann? Man ka alé fè an ti tou, mé man kay arété épi sa. Apré, bon, sé Bondié ki révélé mwen sa, mwen, man pa menm chèché. Mé apati di sa i di a, ça m'a mis la puce à l'oreille. É ke sé la, mes frères, ke nou ka wè, kòman man ka di'w, yo ka di'w sé Lafrans, sé Lafrans, mé Lafrans tousèl pé pa fè sa. Sa vé di ke andidan pèp-la, andidan pèp-la, mes frères, nou ni dé lou, nou ni dé lou dans la politique, an politik-la Matinik. Nou ni konbyen lou ki andidan-an, konbyen lou ki kaché épi dé po, sétadi dé Matinitjé. Yo kaché épi dé po, kòm Jézi té ka di, bwèbri. Mé sé misyé, sé dé lou ki la anba. Pandan ke yo andidan politik-la, yo ka travay ba Lafrans. Yo ka travay ba lé zentérè de Léta fransé. Sétadi pou pran, ou konprann, pou pran litoral-la anba nou. Je dis le littoral, pas le pays. Pas le pays, paske ou sav pouki sé pa péyi-a ki entérésé yo, paske péyi-a pa pou yo, péyi-a, latè Matinik pa ni richès ba yo. Donk, paske mwen ka kouté dé zémisyon, dapré sa mwen ka konprann, yo ka èspliké ke sé le littoral. Le littoral Matinik, machin, trè rich. É i ka jis di'w ke andidan sa, ni konbyen milya. É gras a sa ke sa ka fè di Lafrans, fò zòt konprann, wè, paske yo fè an téritwa. Mé ki vé di ke lè yo réini, sétadi le littoral, pas la Martinique, encore une fois, je le dis, la mer qui relie la Martinique à la Guadeloupe, Guadeloupe à La Réunion, sétadi à la Guyane, tout sa. Ében, sa ka fè di Lafrans le plus grand zone maritime. Ou konprann, sa ka fè Lafrans le plus grand base maritime qui existe, sétadi dans le monde. Dans le monde la, menm lé Zamériken pa ni sa, ni Alman, ni pèsonn. Donk sé konsa, ou konprann ke Lafrans vini aktyèlman i pa té la plus grande base maritime. Mé lè Lafrans rivé fè sa, ében, il est devenu la plus grande base maritime qui existe sur la planète. Ou konprann? É sé la, mes frères, ke mwen ka di zòt ke lou-a, mes frères, lou-a andidan péyi-a, sé lou-a. Sé lou-a andidan péyi-a. Zòt ka palé bétjé, mé bétjé-a pa ni pouvwa-tala. Bétjé-a pa ni pouvwa-la. Bétjé-a ka manipilé, paske i ni lajan. Mé andidan la, andidan politik nou an, andidan Lasanblé inik, zòt ni konbyen boug ki afamé lajan? Konbyen yich boug ki lé le pouvoir? É pouvwa-la ke, paske mwen lé fè'w konprann ke nos élus osi la an pouvwa anlè pèp-la. Paske sa yo ka chèché la, sé yo menm, yo lé kontwolé nou, yo ka fè nou kwè yo épi nou, mé yo pa épi nou. Paske lè ou ka gadé, kouman ka di'w, lè mwen ka kouté, paske mwen ka kouté défwa dé boug politik ka vini. Lè mwen ka tann sa yo ka di, mwen ka di kò mwen, mé kouman nyès ou té la, ou té éli, ou atann ke manda'w fini, épi aktyèlman ke ou wè ke difé ka pri Matinik, tout bagay ka pri Matinik, ou ka vini ka fè révélasyon, bagay konsa. Alò, èske sé an boug kon'w ke nou kay fè konfyans? Sé pa ou nou kay fè konfyans. Si mwen ni an moun pou fè konfyans, sé pa ou. Paske pandan tout sé zanné, 20 an, dépi 2009, 15 an pasé, koté ou té yé? Ou té dan lapolitik. 15 an ou té ka fè konférans, ou té ka fè tout bagay. Ou pa in fwa ke ou ouvè djèl ou di nou ke wi, fo pa nou pran lartik 73 paske nou kay vini an téritwa d'outre-mer. Sa vé di ke le territoire d'outre-mer qui parle, ki vé di ke sé misyé té kay pran, ou wè, lapèch. Fò zòt konprann sa ka alé la, zòt poko konprann sa ka alé la. Zòt kay ni tan konprann dans quelques années. Hein? Dans quelques années, vous allez comprendre. Paske sa i ka palé la, sé lapèch. Hein, sa ni an rapò épi lapèch, épi tout sé bagay-tala. Zòt kay ni tan konprann sa ka alé Matinik. Ou wè mangwòv-la, ou wè mangwòv-la, ou wè lo mangwòv-la ki Matinik la. Ou wè lo litoral-la, paske litoral-la, sé tout ti bagay ki ni, ki an rapò épi lamè. Mwen kay chèché'y ba zòt, hein. Toupatou ki ni koray, toupatou ki ni koray. Ében, mes frères, d'ici quelques années, qu'est-ce qui va se passer? Ou ka di ke Matinik kay ni an koray ankò? Ou ka di, d'ici quelques années, kay ni an litoral Matinik? Ében, sé misyé menm pa ka di nou vérité. Ou konprann, sé boug-la ni an pwojé. Sé misyé ni pwojé pétèt de détwi litoral-la, détwi mangwòv, tout mangwòv ki Matinik. Tou sa ki Matinik, yo kay détwi. Ou sav poukisa? pou rann nou dépandan totalman de Lafrans. É lè yo kay fè sa, kisa yo kay fè? Mwen ka di zòt an posibilité. Mwen pa di zòt ke mwen ni lavérité absoli. Men mwen, mwen ni an idé. Sa vé di ke yo kay kréyé Matinik pétèt an pò, an pò maritim. Ou konprann? Pò maritim ki vé di pèch, kontenè, yo kay fè sa pétèt tout anlè lil-la. Kon pou yo kay fè sa an pli gran ki Fort-de-France. Paske ni an moman ou wè maren lé fè sa osi. Maren lé fè sa. Ében, pouki maren lé fè sa? Paske maren yo za okouran ke nou vini an bègèy litoral é ke yo pé sakajé mangròv-la aprézan, piske sé konsa. Ou konprann, nou tèlman kouyon. Mwen lé di'w ke la ke lè nou té dépatman ke mangròv-la té pwotéjé, tout bègèy-la pwotéjé. Men sé misyé malen, ou konprann. Yo sa kréyé dé zartik kon 72, 73, sa vé di ke yo ka alé piti a piti épi nou, ou konprann. Sé konsa yo ka pran nou. Nou té 71, 70, nou alé 71. Men yo ka pran nou piti a piti, en, paske fò konprann ke lè nou pa té 72, nou pa té adan dépatman. En, avan nou pa té adan dépatman. Nou té jis fransé. Fò zòt konprann sa. Men sé misyé ka pran nou piti a piti. Ou konprann ke nou pa té dépatman, yo fè nou vini dépatman. Apré dépatman, yo fè nou vini territoire d'outre-mer. Apré territoire d'outre-mer, kisa ki rété nou? Sé lotonomi. En? Lotonomi total. Men chak bègèy ke nou ka pran, ében, kisa i ka fè? I ka ba Lafrans plis pouvwa. Sé sa mwen ka konprann. Paske nou vini 72, Lafrans pa té ni pyès pouvwa an Matinik. Lè nou pran 72, non, lè nou té 71, sa ba Lafrans tibwen pouvwa, men Lafrans pa té ni pouvwa pou aji. Lè nou vini 72, ki vé di dépatmantal, sa ba Lafrans tibwen pouvwa. En, 50-50, sa ba'y 50-50. Paske nou pa té an téritwa, donk i pa té ni plen pouvwa. I té pa, en. É kòm Lafrans pa té ni plen pouvwa, en, lè nou té 72, i pé pa té fè sa i ka fè kon nou an 73. Men lè i voyé nou an 73, nou vini an téritwa. É le territoire qui parle, c'est le littoral. Ou konprann? É nou menm, nou ka di ke nou anlè an tè fransèz. Mwen pito kwè nou anlè an dlo fransé. Mwen kwè ke, paske Lafrans la, sa ke i mété adan konstitision, sé pa la terre de Martinique, en. Si ou ka alé chèché le mot littoral, ou ka rann kò'w kont ke sé pa la terre Martinique, en. Sa vé di sa ki, donk dèmen maten, si Lafrans abandoné nou, ou si nou sòti Lafrans, pa oubliyé ke i za ka mété, paske li pa kouyon, ou konprann, la ki ni richès-la, la ou pé alé péché, paske mwen ka éséyé kléré zòt, en. Paske Lafrans, i la byen konpri, en. I la konpri ke nou Matinik, sa ki pé tiré nou dafè, sé le littoral. Paske, men kisa i fè? I mété dan la konstitision, kisa i mété? Sé plaj-la. Plaj Matinik, sa vé di lakòt, obò lé kòt-la. Sé pa latè-a, sé pa lari-a. É ouvè zyé zòt, é chèché, zòt ké wè. Sa andidan Bib-la. Sa i ka di la andidan Bib-la. Donk, sa ke Lafrans i fè, sé an manigans. É pandan sé tan, nos élus menm ka kontinyé fè nou kwè, wi, Lafrans sé an tè Matinik. Mwen ka di zòt, a ki moman ke nou sé té an tè Matinik? Lorsqu'on était départemental, oui, départemental, on était considéré une ville française. Donk, fòséman, la Martinique sé té an tè, piske ou ka wè Paris, sé an Frans i yé. Donk, la Martinique, c'était le petit Paris, c'était an vil de France. Donk, nou té anlè an tè fransé. Mé lè Lafrans wè kè sa pa ka rapòté ayen, paskè Lafrans pa kouyon, i rann kò'y kont kè nou antouré épi dlo. É mwen sipozé kè lo blan-an ka vini Matinik ka fè plonjé soumarin, yo ka gadé anba dlo, yo ka fè anlo bagay, ében, yo wè, ils ont vu que dans la mer, il y a une richesse. Mwen lé di'w kè ni dé trik kè yo ka kaché nou. Ils ont vu que dans la mer, il y a beaucoup de richesses. Beaucoup de richesses pour nous aux Antilles. Alò, yo désidé, é sé konpè nou Matinik, yo okouran di richès-la, donk yo ni an pa andidan'y. Donk yo té ni entérè fè nou pasé 73 pou yo jwi di richès-tala. Alò kè sa vé di kè nou pasé dè tè fransèz, sétadi a litoral fransèz. Ou konprann? Sa vé di kè nou pasé an tè fransèz, nou sé an litoral. Ki vé di kè sé loséan, sé bòdi bagay-la, sé sa kè Lafrans mété sa andidan konstitision'y, piskè sé dan la konstitision. Donk sa vé di kè kòm nou vini an litoral fransèz, piskè avan Lamatinik sé pa té an litoral fransèz, en, Lamatinik sé té jis an dépatman, sé té jis an tè fransèz. É kan nou pasé dan lartik 60, paskè yo pa mété'y konsa. Yo pa kay mété litoral machin, fransèz, ou sav pouki? Paskè yo pa lé zyé nou ouvè. Paskè ou sav kè adan tout bagay sé moun-an ka fè, kon ta ka di mwen, yo ka falsifié. Donk fò yo té falsifié pou yo ba'w an ti mansion, konsi wi, sé Matinik toujou an sòt dè tè fransèz. Alò kè sé misyé za pasé an lòt estad anlè nou. Yo za pasé an lòt estad ki é le litoral fransèz, ki vé di kè dè fè lamè an pwopriyété, an pwopriyété ki apatènan a Léta fransé. Ki vé di kè dèmen, lè nou kay bizwen alé péché, lè nou kay bizwen fè lapèch, ében, ou sav sé militè ki kay anlè dlo-a, épi yo kay fouté ti'w dè somasion. Messieurs, vous n'avez pas le droit d'approcher cette zone si an jou nou pa fransé. Atansion. Fè gaf, en. Fè gaf, fè gaf, en. Paskè ou sav kè sé sa ka rivé dan dé péyi. Lè ou pa machin, ou ka apwoché bagay-la, yo ka di'w ou pa ni dwa machin, yo ka fè bato-a pété anba'w, yo ka machin. Ében, à ce moment-là, mes frères, pou nou kay rékipéré, sétadi le litoral, fò nou kay pétèt an lòt konba, paskè nou dèyè lavi chè. Mé pandan nou, paskè yo, tou sa yo ka fè la, sé dé choz kè yo ka fè pou distrè nou. Yo ka détounen latansion nou. Kon man ka di yo, sé pou sa man ka di kè dépi an moman, sé byen ki ni dòt moun ka mennen dòt konba, kè yo pa anlè, kè lavi chè, paskè ni dòt moun ka wè dòt manigans ka alé. É si nou tout mété kò nou anlè lavi chè, nou pyès-la pé kay wè ayen, paskè nou kay siblé anlè lavi chè, é pandan kè nou tout kay anlè lavi chè, sé misyé menm yo kay négosié, yo kay pwofité pou négosié, pé kay ni pèsonn pou anpéché yo fè sa yo ka fè a. Konprann sa man ka di a? Donk mwen, man pé kay rété palé, kon man ka di zòt, two lontan, mé bon,